Laiza Muklum, Wansat Magan Dap kaw nna, hpaw sharin ai masat yang lahkawng, Shingnan Wansat Wunkat Hpaw Hpawng hpe, March 23 ya shani, Wansat Magan Dap rung kaw galaw la lu sai re. Ya na zawn, Shingnan Wansat Wunkat hpe hpaw sharin ai lam gaw, Wansat Magan Dap kata, magam gun masha n law ai lam nga ai hta, mare luk de na, sak ram ai ramma ni hku nna mung, ya na zawn hpaw sharin ai wunkat kaw sa du sharin hkam la nna, shang lawm karum lawm lu ai rai yang, anhte Laiza Muklum kata, wan de seng ai shim lum lam hpe grau nna lu na re ngu myit mada let hpaw ai re lam, Muklum Wansat Magan Dap, ningtau matsun du Maran Awng La tsun ai. Wunkat hpaw ai hte seng na gaw, anhte ni, mung mare masha ni yawng hkra gaw, ndai wan hte seng ai lam hpe e, ningmu mung grau nga wa u ga, ngut nna, ndai masha n-gun, ndai wansat chye ai, hpaji chye ai masha n-gun law magang, anhte Muklum kata gaw wan hte seng ai shim lum lam hpe e grau lu wa na re, ngu nna, anhte mung yaw shada let, shaning hte shaning hpaw jat ma wa jang gaw, anhte masha n-gun law sai, masha n-gun mung law ai hte maren, mung mare masha ni yawng hkra mung wan a lam, wan hpe sadi sahka ra lam hpe e ningmu nga wa ai hte e, grau grau nna, ndai wan hpyen hpe jawm ninghkap lu ai, ndai zawn re ni nga wa na re ngu na, mu mada ai. Wunkat nhtoi hpe 15 ya masat da ai rai nna, wunkat hta wansat hpaji hpe madung hku nna sharin na re hte, kaga chye ging chye da mai ai hpaji ni hpe mung kapyawn sharin na re lam chye lu ai. Ya aten, Shingnan Wansat Wunkat sharin hkam la na jawng ma ni yawng, marai 13 re, ndai zawn, Shingnan Wansat Wunkat hpe shaning shagu matut hpaw na matu, hkyen lajang da ai lam ni mung nga ai re lam, shi saw Akai Seng tam madun da ai re.